apakah kita akan terus berpurung seperti katak di bawah tempurung? Penggunaan di Sabah dengan menegaskan Indonesia ketika ini sedang membangunkan lebuh raya di Kalimantan dalam usaha memindahkan ibu kotanya ke wilayah itu. Antara ibu negara ini dengan Kalimantan hanya 460 km. Dan Indonesia telah membuka jalan lebuh raya mereka. Kita belum ada apa-apa tindakan. Kalau kerajaan federal rasa ini adalah hubungan antara Sabah dan negara Indonesia, maka empowerkan kita, bagi kita kuasa berunding. Berunding. Betul juga lah. Welcome back. Hari ini kita mau action seperti biasa. Sebelum itu, terima kasih banyak-banyak kepada kawan-kawan yang menyokong channel kita hingga ke hari ini. Terima kasih banyak-banyak. Pada kawan-kawan baru, welcome to our channel. Channel akan mereaksi apa saja mempunyai permintaan atau request di channel ini. Kamu letak saja di komen-komen dan kita akan cari-cari mana yang boleh react dan mana yang tidak boleh react. Itu kami akan bagi tahu juga. Hari ini kita tengok Malaysia. Kerisauan itu bila kota baru itu buka ataupun sudah beroperasi, akan Malaysia lagi datang di Indonesia untuk bekerja. Selama ini Malaysia ambil orang Indonesia sebagai pekerjaan. Jadi sekarang lebih luas itu yang kota baru. Kerisauan di orang pula yang nanti satu hari nanti Malaysia lagi datang ke sana untuk bekerja. Ini isi dia ialah macam ada bunyi-bunyi kerisauan orang Malaysia pada masa ini. Kota Jakarta itu hampir-hampir mau selesai sudah di anggaran dalam Jun ini ataupun bulan 6 ini akan selesai lebih awal daripada dijangka. Jadi kerisauan politik-politik yang berada di Malaysia kononlah ada kerisauan sebab takut orang-orang Malaysia lagi datang di Indonesia untuk bekerja, mencari nafkah begitu. Jadi selama ini Indonesia yang datang ke Malaysia untuk bekerjakan kebanyakan, bukanlah semua tapi kebanyakan. Jadi saat ini kerisauan itu tumbuh sendiri. Ayo sobat, untuk tidak membuang masa kita tengok video ini. Sebelum itu kepada kawan-kawan yang baru, sini kami berada di Sabah dan saya orang Filipina ya, dari Manila dan tinggal di Malaysia. Kadang-kadang saya risau juga macam Malaysia. Sebab Sabah ini sama Malaysia kadang-kadang saya macam dirang macam berbeza begitu. Sama aja Malaysia. Tapi Malaysia, tapi saya lebih suka sebut saya ada di Sabah. Yes. Okay, so without further ado, let's go jump into this video. Ibu kota Nusantara. Pembangunan ibu kota Nusantara sudah terlihat jelas bentuknya. Nampak sudah. Adalah mahakarya apa yang disampaikan ini AHY, komputer apa? Menteri betul sih. Dan baru-baru ini telah dilakukan groundbreaking tahap 5 IKN dengan total investasi yang masuk sekitar 50 triliun rupiah dan akan bertambah 50 triliun akhir tahun ini. Yuk, dilihat sudah. Progres untuk kantor presiden hari ini sudah 74% ya. 70% dah. Bangunannya sudah tinggal sedikit lagi. Bangunan dengan baja dan saya pun excited mas, mau jalan-jalan ya mas. Menunggu baja yang memang dekat sini. Kita lakukan percepatan dan bilah-bilahnya, pemasang bilah-bilah. Saat ini bilah-bilah ini sudah terpasang 1.282 dari 4.650. Nah, ini kira-kira sepertiganya. Dan kami harapkan nanti untuk sayap ya burung Garuda ini bisa selesai di akhir Maret ini. Mudah-mudahan nanti di bulan Juni kita bisa fungsikan untuk upacara nanti. Saat ini Presiden Jokowi dan para menteri-menterinya sedang mempersiapkan pemindahan ASN pada Juni 2023 dan upacara perdana pada Agustus 2023. Dengan adanya mega proyek ini, banyak tokoh dan media asing menyoroti, termasuk tetangga terdekat Indonesia, yaitu Malaysia.
Sepertinya mereka khawatir di masa depan IKN akan lebih bersinar dibandingkan stasiun Kuala Lumpur. Sarawak dan Sabah akan tertuju dengan IKN Nusantara. Oh, dekat ya sama Borneo. Bertanya dengan kerajaan Malaysia. Mukhtar, apakah kita akan terus berpurung seperti katak tidak di bawah tempurung? Penggunaan di Sabah dengan menegaskan Indonesia ketika ini sedang membangunkan lebuhraya di Kalimantan dalam usaha memindahkan ibu kotanya ke wilayah itu. Antara ibu negara ini dengan Kalimantan hanya 460 km. Dan Indonesia telah membuka jalan lebuhraya mereka. Kita belum ada apa-apa tindakan. Kalau kerajaan federal rasa ini adalah hubungan antara Sabah dan negara Indonesia, maka empowerkan kita, bagi kita kuasa berunding. Berunding. Betul juga lah. Daripada kerajaan persekutuan. Sabah dan Sarawak. Biarlah Sabah berunding, Pak. Jelang pemindahan ibu negara Indonesia ke Kalimantan yang terletak berhampiran kedua-dua negeri itu. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof berkata, fokus perlu tertumpu kepada usaha mempercepat pembangunan di sempadan. Jadi si Bung Mukhtar itu, Datuk itu, coba kamu bagi kami berunding begitu lah. Saya paham perasaan dia itu memang. Dia mau kami pun bergerak bah. Begitu, mantap, Datuk. Di sempadan utama antara Sabah, Sarawak dan Kalimantan, beliau yang juga Menteri Perdagangan dan Komoditi berkata, aspek lain yang harus diberi perhatian ialah membina dan meneroka jalinan kerjasama perniagaan dengan perniagaan antara Malaysia dan Indonesia. Ia bertujuan rumah aku sana. Integrasi ekonomi antara Kenapa di sana? memenuhi keperluan kedua negara. Malaysia dan Indonesia mungkin boleh merancang untuk membangunkan laluan kereta api di sempadan Sarawak dan Kalimantan. Kemudian untuk mengangkut barangan dari Kalimantan ke Bintulu menggunakan fasilitas kargo. Presiden Indonesia Joko Widodo memaklumkan beliau akan mula bekerja dari ibu negara baru Nusantara di Kalimantan. Bagus Pak Jokowi ini tahun ini. Menurutnya ketika ini beliau akan menunggu lapangan terbang dan jalan bertol siap pindah ke sana. Manusia. Jokowi berkata Menteri Kerja Raya dan Perumahan Awam Basuki Hadi Mujono akan berpindah ke Nusantara lebih awal daripada beliau. Menurut Jokowi, tol dan kemudian perakakas lengkap menjadi lebih sibuk. Begitupun katanya jalan bertol sebab bandar besar banyak dari 2 jam ke 45 minit melibatkan perjalanan dari Balikpapan, bandar utama terdekat ke Nusantara. Dalam pada itu, Jokowi juga optimis pembukaan lebih banyak bank di ibu negara baharu itu akan menyokong konsep bandar Nusantara kerana bank itu akan turut membawa sistem perbankan digital yang maju. Beliau juga yakin peningkatan jumlah pelaburan itu akan mempercepatkan proses pembangunan Nusantara yang mengikut anggaran dijangka mengambil masa sekurang-kurangnya 1 dekad. Saya rasa itu juga konteks yang berlaku di Nusantara. Dekad 10 tahun tu. Juga belajar daripada kita. Tapi kita tak belajar dengan diri kita. 1 dekad. Karena di situ mereka bercakap tentang ekonomi baru di Nusantara tu. Bercakap bukankah autonomous vehicle. Decade. AI teknologi, data center, building, green city. Semua itu memberi gambaran dan cuba menjenamakan Indonesia Green City negara masa depan. Patutlah banyak pokok-pokok tu. Dia cuba orang muas hidup balik. Tu nak begitu. Dia kata Green City, city yang kita bayangkan dulu. Ini bukan negara rasuah, ini bukan negara kampung, bukan negara yang terkebelakang. This is negara ASEAN yang bercakap tentang ekonomi. Nanti orang cakap-cakap negara kampung saya bayar pokok. Ini adalah negara yang lebih efisien untuk pelaburan itu berlaku. Kami perlu oksigen. Model itu dibina dan berjaya dibina sedemikian. Yang modern. Pasaran mereka yang sebegitu luas. Di Indonesia rakyat mereka sebagai konsumer yang besar, maka bagi saya dia akan merevolusikan Indonesia. Dan it is coupled dengan beberapa usaha lain. Contohnya bagaimana mereka merevolusikan pendidikan mereka pada hari ini. Pendidikan berdasarkan kreativiti murid daripada semata-mata nak bercakap tentang exam oriented ataupun model-model yang kita cuba dan tidak berjaya. Bila saya dengar kata Malaysia, makin banyak sejarah Indonesia habis dah pelajar-pelajar. Habis dah. Atas talian ni gagal,
Bagi saya ni orang tahu dah semua masalah yang cukup besar. Because the whole direction of the global society is moving to the direction yang kita mengisytiharkan kita gagal. Kita menjenama negatifkan negara kita. Apa kualiti high learning kita? Setakat kita nak melahirkan lebih ramai banyak lecturer yang masuk jurnal-jurnal tetapi tidak ada impact pada society, dia tidak memberi makna apa-apa. Saya rasa salah satu daripada design planner atau arkitek yang 10 syarikat Malaysia itu pun daripada Malaysia. Sekarang ini pula dengan berbagai investor baru, dengan ekonomi baru yang mula muncul di Indonesia, kumpulan-kumpulan yang merasa mereka tidak ada opportunity di Malaysia akan pergi ke sana. Tuan-tuan sekalian, Jokowi perli kita sekarang. Jokowi kata dulu, mana tadi? Nak telefon. Dulu dia kata bila orang nak ambil gambar di sempadan, dia duduk sebelah Indonesia, ambil gambar pos Malaysia, cantik dan hebat. Sekarang sudah berubah, kata Jokowi. Orang duduk sebelah Malaysia, ambil pos yang dibina oleh Indonesia. Karena Indonesia sekarang besar dan kita negara maju. Indonesia akan buat ibu negara baru yang nilainya lebih kurang 380 bilion di Kalimantan. Sekarang kita nak dapat orang gaji Indonesia 1,300 hingga 1,500 gaji dia nak bayar. Kalau naik sampai 2,000 nanti, kita pula akan pergi bekerja di Indonesia. Betul. Sobat Maju, itulah yang buat orang khawatir. Tokoh dan media Malaysia mau khawatir pembangunan IKN yang masif. Buatlah juga yang usaha yang kasih bangun di IKN. Selain itu, ekonomi baru makin cantik, banyak bermunculan di Indonesia. Mereka khawatir di Malaysia nggak ada peluang dan harus ke Indonesia. Dan perlu kalian ketahui, di Kalimantan, Lebuh Raya atau jalan tol itu cuma ada di IKN dan di Balikpapan Samarinda. Sementara di Malaysia itu belum ada. Kita patut bangga. Betul-betul lah. Kita harapkan IKN dan kota-kota di Kalimantan, termasuk Malaysia, Brunei semakin maju dan mendunia. Mudah-mudahan. Kalau saya tengok konsep-konsep Indonesia yang baru ini memang semakin maju begitu. Laju pula dalam proses. Kalau Filipina pun kalah, Filipina bilang 2024. Jangan. 26 tuh siap. Ya, sebab sistem dia pemerintah itu mungkin yang pemerintah itu oke, lepas itu yang menjalankan tugas itu pasti tidak oke. Lambat-lambat. Tapi Indonesia, wow. Tanya, sebab macam kebanyakan sama dia orang itu jujur. Ya. Itulah sebab cepat. Kalau tidak jujur memang ada yang lambat. Nah, jadi kebanyakan mungkin ada juga yang tidak jujur. Kebanyakan jujur lah. Dan saya predict lah dia akan di masa depan 1-2 tahun dari sekarang dunia akan impi-impikan saya mau datang di Indonesia. Di Indonesia kan? Dorong makin besar. Yang belum lagi mau pensiun baru mau pensiun kan? Nanti saya pensiun saya mau datang pergi Indonesia jalan-jalan. Wah dulu banyak yang saya dengar. Saya mau jalan-jalan di Manila. Wah sekarang orang Manila pun saya mau jalan di Indonesia. Wah begitu hebat. Dan mudah-mudahan lah Sabah Sarawak akan terikut dia punya resiki. Terikut maju sama Indonesia. Kasih besar juga nih kon. Jadi Malaysia pun harus berusaha macam Indonesia. Saya sampai sini dulu lah video ini. Apa-apapun yang kamu mau komen saya di bawah. Ya sama-sama kita negara berjiran-jiran ini sama-sama kita saling menghormati. Jumpa lagi di our next video reaction. Peace. Hello guys, thank you so much for watching this video. Kalau kamu mau lagi more macam ini, klik di sini. And kalau kamu suka juga di video, please klik like and subscribe.